Comment ar post hedokke guri gora poribo, se poidene ekkan nidisto niyom age Facebook-o guideline-ot. Post ar comment-or bepare bibinno bisoy age, sedokkani do ikko video-t hoi no jai. Tar poreyo mui post ar comment-or bepare diyen bisoye mui ecche tomar loi alochona gorim somar lok, video bo ekka gome dale seyo. To video bo arombo guribar age tomar sidu hojoli hamakkai gurinei tumi video se sai judi gom lagede oi, like, comment, share do hamakkai guribayo guriba. Ar judi mo ei video bot nuo ode oi, follow gurinei somare deba. Thik age, mui video bo arombo gorong, ekka dole sunno hi hongor. Jinissen olode postor bepare age hong. Post gotte jeinei bibinno niyom niti do age age, sei mai ekkan sigon niyom niti siyen ami hi guri, na handar mone guri ba lokko no guri se jinissanore de, senotte ami bul guri. To se bulonor karone amar kintu bibinno issue oi pare, onek khoti oi pare, senotte se bulon hi sen dole dale bujilo tumi somar lok. Se bulonotte hi somar lok, ami do Facebook-ot post guri, bibinno post guri, sobi post guri, video post guri, ba hi hobo reel post guri, text post guri. Eki sobi, eki text, eki video onek somoy bar bar upload guri. Hintu seni hi oi, Facebook-e reuse content dhore se. To reuse content judi oi di oi, siyen Facebook-o guideline-ot nei se. Facebook-e bar bar oi mana gocche, reuse content bebohar guri no pariba. To senotte eccher topic-kan olode siyen oi somar lok, tumi monot rageyo, honodino bhuleyo ekkan content bar bar upload no goccho. Hoito onek somoy hi oi, amar dol lage, jemon ikko sobi ba jemon ekkan video, ami hi guri ekbar upload di dayo na, iyot bej like, view, comment no eje, arokbar upload di sang, bo ole iyot iye hinang hoi like, view, comment ei pare ba viral oi pare. Siyen aja gurinei sere sere ek dagi dibar tinbaro upload goron se. Te se bulon jinghani do honodino no goccho, karon Facebook-e siyen honodino no mane se somar lok. To gelogoi ekkan bisoy. Ditiyo bisoy olode comment. Tomare ar deri gurinei lab nei, duk lagenei lab nei, ekbare oi mui suja guri hoi dong somar lok. Comment-o sedokke se, jedokke gurinei reuse content hoyonge noi, bar bar ekkan content judi upload gorle Facebook-e issue de ba Facebook-or guideline-or baire, thik sedokke comment goranayo sei. Ekkan comment tumi judi bar bar gorode oi, sale siyenot do Facebook-e issue dibo, siyenot bul dhoribo, siyeno Facebook-or guideline-o baire se. To somar lok tumi ei siyeno monot rageyo, bar bar ekkan comment gotte no jeyo harore, karon onek somoy ek dagiye degonge nice, good, tar pore aro age bibinno sedokke shortcut comment. Ei se comment-ano utayo do sei, etayo do sei, uposto do sei, eposto do sei guri jan do hono motte daittogan saribatte. Kintu Facebook-e hoyede sedokke noi. Facebook-e hoyede tumi judi comment gorode oi ekjono ID-t, sale gothonmulok comment guriba, jahate tomar engagement bare. Te bile se engagement tui ekjonore comment gurile bana te engagement pebode ta noi, toro engagement baribo. Senotte comment gotte gele honodino se shortcut comment-o no goccho, bar bar ekkan comment-o no goccho, patte bage gothonmulok comment goccho, jahate jare comment gorot teyo jahate se toma comment-an sene se hiju ekkan tomare comment gore para. To sokke jene jei hi obo, tomar engagement bare. To ecche te hoda eddur oi somar lok, aja gorong buji paccho, post hingi guribo, comment hingi guribo. Balokkani do aro niyom age, tar moddhe je diyen niyom hongor, se diyen niyomor moddhe ai. Te video bo hamakkai jodi gom lagede oi somar lok share goccho. Tomar loi aro dega obo edokke ekko gunor Facebook-o tips-o video lonei loi mujungedi. Thik age, bekkune gom thakko, suge thakko, ju ju.